Hola Rubí, hola Anaís. ¿Por qué estás vestida así? Bueno, Anaís más pequeñita que yo. ¿Sabes por qué soy pequeñita? ¿Por qué? Porque soy más grande y soy fantasma. Y también, ¿saben qué? Me voy. Espera, no, Darwin. No me agarres. Si no eres un fantasma como yo. ¿Qué? Anaís se fue. Un abrazo. Se fue Darwin por su culpa. No me digas. Se fue. No. ¿Cómo voy a quedar sola? No van a regresar. ¿Cuándo van a regresar? Mi billetera, los stickers de mis amigos. Parece que es mi secreto. Bueno, contaremos algo a mi secretario. Que regresen Richard y Nicole. ¿Qué te pasó? Estamos afuera. Gumba y Darwin se fueron por su culpa. ¿En dónde se metieron? Otra estaba en la espalda de Carrie y otra en la cola de gato de Carrie. ¿Cómo? Esos son malditos. No, ya viene. Bueno. ¿Por qué te vas? Ay, estoy más sola. Bueno. Estamos en el cielo. Claro. Esto se ve impresionante. Pero igual tengo miedo a las alturas.
Carrie, ¿qué vamos a hacer aquí? No me digas, un meteorito. Ya sé qué voy a hacer. ¿Cómo hiciste eso? Carrie, ¿cómo hiciste eso? Eres impresionante. No me meter ese meteorito más grande. No me digas. No está funcionando. Darwin. No llega la mano. No me digas, voy a saltar de ahí. Ya se voy a perseguirlos. Ya te tengo, Darwin. ¿Darwin? ¿Qué le pasa a Darwin? ¿No le duele? Mejor que le duele. Vamos, Darwin, despierta. Hay que agarrar muy fuerte la mano. No, no le duele. No. Carrie. Mejor a donde te pusiste. Voy a ir a borrar. No, tranquila, Darwin. Vamos a chocar. No. ¿Eh? No me digas. Se fue. ¿Por qué? Se cayó Carrie. No sabía. Yo la había visto. Vamos a verla. Pónete de cabeza. Ok. Espera, no vayas primero. No, no me pasó nada. A mí tampoco. ¿Qué?
Carrie. ¿Por qué no hablas? ¿Estás muerta? Carrie. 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 Carrie, ya estoy harta de ti. Listo, sí está mejor. Vámonos. Richard, ¿qué haces? Estoy esperando hasta que venga Nicole. ¿Nicole? Sí. Justo ya viniste. Ya. Richard, estoy enfermo. Gumball no sé si está afónico. Voy a verlo. Voy a verlo si está afónico. Gumball. ¿Qué? ¿Qué pasa? Que estoy afónica. ¿Por qué? Porque sí. Pero ¿y por qué? Porque... Viste, lo ves, no estabas afónica. Sé que estoy afónica. ¿Tienes fiebre? No tengo fiebre. Mira, ya tiene fiebre. Tiene un montón de kilos de temperatura. Ya.